huihuinga o ngā kaihaka o Waitaha whānui, pakeke mai, rangatahi mai hoki. Hei whakanui i te 60 tau o ngā pākihi whakatekateka o Waitaha, te kauwaka o ngā mahi haka ki Te Waipounamu. Nā reira, kia eke ki te 60 tau, mōhio ana tātou katoa he mea nui tērā. Mōku ko te mea pai, ko te maumahara pai ana kia rongo i ngā kōrero katakata te nuinga, ngā kōrero mai tēnā i tēnā i tēnā hei e whakawhānui ana i ngā mahi. I ahu mai te kaunihera nō te tau 1965, ka mutu, nā te Kiato Rīwai i wawatahia ai tēnei kaunihera mā roto mai i te whakarite o ngā whakataetae huri noa i te Tai Tonga. Ka hoki ngā mahara o tēnei pou o te ao haka a Tihi Puanaki i te wā i uru mai ia i te ao haka ki Waitaha me tana kapa o Te Kotahitanga. Mai ngā wā mua noa atu tata 60 tau i whakatūngia a Te Kotahitanga i runga i te hono ā-whānau nei, i runga i te hono mokemoke ki tōu ake iwi, engari maha mātou o ngā iwi maha ka whakakotahi i runga i tērā ingoa Te Kotahitanga hei tuatahi hei whānau, ā, ka uru ki ngā whakataetae, nā tērā ka hono haere mātou ki ngā whānau o konei, ā, me te, te kaunihera. Waitaha manako nui ko ono nga huru nga tau. Ko Ana Whau rāua ko Hohepa Waitoa tērā ngā hua o ngā mahi a Puanaki, ā, e whakapakari ana rāua i ngā mahi haka ki Waitaha. He kaihaka rāua mō ngā kapa pakeke, ka mutu, ka eke te tokorua rā ki te taumata o Te Matatini. Nā te ao haka i ako ai au ki te reo. Kua rukua ngā rētōtanga o te reo. Ināianei kei te kite au i te kuhutanga mai o te tikanga Māori ki roto i ngā mahi. Nā reira au e mea ana kua tino whanake i roto i ngā tau 40, 50, 60 ko hori. Ehara i te mea ko ngā pākihi whakatekateka o Waitaha anake ki Waitaha nei, engari tae atu rā ki Te Tai Poutini, Ka heke ki te Waitaki tae atu rā ki Murihiku. Kia horapa tonu tēnei mahi o te kapa haka ki ngā tōpito katoa o Waitaha, kia kitea he taera, he kapa, he momo anō ka puta. Waitaha manako nui, ko ono nga hurunga tau. Hei tāpiri atu ki te 60 tau, I tū-ātea a Puanaki hei life member mō Te Matatini, te tangata tuatahi nō Te Waipounamu kia eke ki tēnei o ngā taumata. I runga i te wairua tāku, i runga i te wairua Māori, i runga i te āhua Māori, i runga i te āhua e puta ana ināianei. Āe, nā reira, ka nui ngā āwhina mai a Matatini i taea e mātou, i taea e ngā rohe te whakahaere kaupapa pēnei. I taea e Te Waipounamu te whakakotahi mai Murihiku, mai Whakatū, mai ki konei. Ngā mahi nui o ngā tīpuna. Kia tū tonu rā te whare haka o Waitaha mō ngā tau 60 e heke mai nei. Shakayla Andrews Alapaki, Tahu News. Ko te reo te take.